بسم الله الرحمن الرحيم. Гелейик 627-нчи гьадисге. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه. Аби Дарда деген асгьабаны гьакъындан, шондан гелген гьадис. أن النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, قال, айтды: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق، وإن الله يبغض الفاحش البذيء. رواه الترمذي. Гьеч зат ёкъдур, гьеч зат ёкъдур Аллагьны мизан терезелеринде муъмин адам къыямат гюн салынгъан заманда оьзюню хасиятлары, этген затлары, бары да затдан авур гелеген зат ёкъдур арив къылыкъдан, деди. Субгьаналлагь, гёресен чи. Нечакъы не эте бусанг да, ола межитлер къургъан эди, шу межитлер къурмакълыгъы арив гелди деп айтмады. Не зат къурсанг да, не зат этсенг де, арив къылыгъынг болмаса, ону булан макътансанг, ону бетлесенг, ондан гёземеллик этсенг, не болду? Арив къылыкъ этип бар затны да уллулукъ да этмей, Аллагь сюеген кюйде юрюсенг. Гьали, масалан, весалагъа салгъан заманда дюньяда лап да авур гелеген зат не затдыр? Ким айтып бола? Гьа? Шу весалагъа салгъан заманда. Гьа? Дюньядагъы затны айтаман. Алтын. Алтын. Алтындан авур гелеген зат бармы базарда? Багьасы да авур, оьзю де авур. Тюгюлмю? Бириси шо алтын йимик багьалы затлар. Гьали биз барыбыз да билдик, дюньяда лап да асил зат, дюньяны сюегенлеге алтын эди. Мен пример гелтиремен сизге, англасын деп. Ахыратда лап да авур гелеген зат не затдыр? Муна яхшы къылыкъ. Гёрдюгюзмю? Не зат эте бусанг да, шу асил къылыкъ нечик бола? Къайдан уьйренме тарыкъ асил къылыкъны? Къайсы базарда сатыла асил къылыкъ? Муна гьана Пайхаммарны гьадислери. «إنما بعثت», — дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Мени Аллагь пайхаммар этип йиберди, لأتمم مكارم الأخلاق, арив асил къылыкъланы толтурмагъа», — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю йиберилген къаст, Аллагьу Таала айтагъан аслу мурат шонда да асил къылыкъ деди. Сиз намаз къылсын, ораза тутсун деп айтмады. Олар озокъда къылма тарыкъ. Биринчи лап аслу зат асил къылыкъ. Асил къылыкъ бола шу Аллагьны бир этмекден башлана. Аллагьгъа шюкюр этмеген адам яратгъан Есине башгъалагъа яхшы болуп боламы? Масалан, сени яратгъан Аллагьу Таала буюргъан намаз къыл, ораза тут деп. Сен Аллагьны къоюп, мен халкъгъа яхшыман десенг, сен тюз болмай. Булай пример алайыкъ. Ата-ананг бар сакълагъан сени. Ата-анангны къоюп, орамны о якъдагъылагъа да, бу якъдагъылагъа да яхшы боласан, уьлешесен, кёмек этесен, иржаясан, арив сёйлейсен. Уьйге гелген заманда ата-ананга орайып токътагъансан. Ата-ананга бир зат да бермейсен, оьсдюрген сени, сакълагъан, уллу этген. Сен яхшы адам болуп боламысан? Сен яман адамсан. Сав дюнья сёйлеп къойса да сагъа яхшы адам деп айтып. Неге сен, сени ата-ананга яман болдунг? Шону йимик, сени яратгъан Аллагьу Таалагъа яхшы болуп, Аллагь сюеген ёлда юрюмесенг, сен нечакъы не болсанг да, яман адамсан. О гёземеллик болуп токътай. Сонг айта эди: «وإن الله», Аллагьу Таала гертиден де, гьали авур гелеген затны айтды Пайхаммар. «يبغض», ачувлана деп айта, ачув тута. «الفاحش البذيء», эрши сёзню этеген адам, сёйлейген адамгъа увакъ къарны ерли къоймай деп айта. Лап шу увакъ эрши сёзлени де, шону да сёйлейгенлеге Аллагь ачув дегенде, Аллагь бизин йимик ачувланып, хатири къалып шишмей. Аллагьу Таала гючлю азап бере деген маъна. Аллагь сакъласын, я Аллагь, булай яман хасиятлардан. Гьали къарагъыз, къардашлар, гьали биз айта болабыз, кёп адам: «Ва, о якъгъа барсанг, Кисловодскийге барсанг, бир адамлар культурный, яда тюкенлерине барсанг, базардагъыларына барсанг, олар бек арив сёйлей, арив къаршылай», — деп да эте олар олай затланы. Тек оланыки шо арив этеген затлары, порядкасы Аллагьны буйругъу булан, пайхаммаргъа таби болуп тюгюл. Иманы ёкъ оланы. Олар ону неге эте? Ону олар эте, Олар уьйренген савдюгерин алгъа йибермек учун, шагьарда порядке болмакъ учун, низам нечик болма тарыкъны уьйренген, шо саялы эте. Клиентлер кёп болсун, арив эте деп айтсын деп эте. Аллагь учун этмей олар. Олар оьзлени еринден тайып бир башгъа ерге барса, оьзлени онгайына гёре урлама да урлай, башгъаланы кидать да эте. Оьзлени фирмасыны атын бузмасын учун эте. Ана о башгъа зат, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге шо герти хасиятмы, тюгюлмю билме сюе бусагъыз, гелеген гьадислерде англатажакъ. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.